رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان السنة دي. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على الرسول الله محمد بن عبد الله. عباد الله الصالحين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته المحبوبين. Ami tangayina ala fe ka bo shitane toroma kan sinsini ala togoye ka kishini nema dele ala fe ka kekira nyogon soro balika ana so dinga stanuma wana ka sahaba nyuma ani mogo yo no fe tugu ni wali nyuma en fokata se jodo ma ala kene na wiye o jamakulu chala na mbora ya mawbe do kiramanto ala ka dele ala fe ala ka hina na ka kishina ka barka ala ko jide nena o kelengilena bela jelenka ama fili Nawafil Ramadan sungalo belebele annaflaw dili kene tebe Cherifla ni wati mboloda wala sange bo ka dili ka uma sungalo belebele kono an kakanka nafla munu seli kala munu mikala wirdu munu mikala wala sa sungalo kanata ka ambolo dante ka sora amatono bo sabu ala kira bako ako mogo beta bone mogo beta halaki sungalo dona mogo mikanka bo e maseka koni doke ala ka ya fayima o kono a ko tikila mogo ta bone wako ma beta bone ma beta tigalangolo ya ma mi korobayara ka bangiba fla soro bolola e mase ko lu bonye ka ulu barka nyini wala sa ala ka hinela o kama a ko tigi fenenta bone ala kana an tigalangolo bo ala kana an bone bangiba ko la ala kana an bone sungalo ko la ala ka an tiga fa barka ula ka an tiga fa barajiula okuma na fe yanange bishuina na fla diauma anye layudu diauma ka fo Laylatul Qadri latiga shu amina wala Laylatul Qadri arabkando an fe ya do wa fo kutubi su do wa fo latiga shu qadru yere abi latiga fo abi valeur fenen fo abi hake fenen fo koro ni mogodo se ka fo e kadra ka bukar satay hakka qadrihi wa miqdarihi al-azim salatul fatih laibo yelabanay okmana fe qadru amma go bella yini minaya o de shu valeur ma wal mai ka fodoro latiga shu ko bi latiga shu mina okmana fe shu amma flala ka fo ala kira bako abe sungalo shu tan labande konnana ale de shuye qur'ana jigina shu mina qur'ana bo ala bo afanye qur'ana kono inna anzalnahu fi laylatin mubarak ako anye ajigi shu barkama de la shu do shu mi ko bela jelemi latiga konnana okmana fe o shu o de Laylatul Qadri ala kira ko abe shu tan laban kono wa o damate kanga nyini witru kunda faltamisuha fi kulli witrin ko nawba nyini shu tan laban kono akatla ka nyini tuguni witru kunda o koro mugan kele mugan saba mugan duru mugan wolonvla katase mugan ani konotoma فالتمسوها في 10 الأواخر والتمسوها في كل وتر أيا يني شوطان لبان وناكت لك يني وتر كوندا أكمنا في أيرالا فينا كافو على كرا كمانونا كو أبي مغاني ولون فلا شولا وكما مغاني ولون فلا شو وبيننا مايا أنغا دينا جترو في يورو تشامانا ني واجلو كنا وسجلي ني نيمايا تشامون كلي منو منا كي على كامينا أنكلنجلنا بلا جيلمبولو Suran dobe amina o di bishu na nafla kono amina o korofo ninga soroka insha Allah nafla fawi o sura nyime suratul qadri ni ale sura intaka la jale rabi kuma bishu na de kan no e Laylatul Qadri shu ale kuma o de kan Allah ta'ala ko sura in kono chogodi inna anzalnahu fi Laylatil Qadri ako an masa ta'ala ye Qur'ane jigi Laylatul Qadri shu anya jigi Laylatul Qadri shu akame Qur'ane dema إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك محمد جوني إلا الدنيا ما ليلة القدر التي كشولا ليلة القدر شو خير من 1000 شهر أهرك بوكتمي كالو باكلينكا أدو جابي كبوكتمي كالو باكلينكا ما فكاني كالو باكلينكا لا كو أهرك بوني أوي من 1000 شهر كالو باكليوي بيسان بشكيني سبا أني دون دما أكمنا في Laylatul Qadri shu dama selli walma ka sarakati bwa kono ka sinjiya twa kono ko de hera ka bu kateme kalo bakelenka min 1000 shahrin
afsamanjiya do ye jume tanazzalul malaika ko malaikaw bi jigi ashu waruhu fiha malaka patron yara bu cala no ye jibril bi izina rabbihim uti jigi yara made u bi jigi no maka jien u be jigi ni ala yara de ka yamaro e kay jigi min kulli amrin ubina ko be kama kana hera di dowma ka dow bunya ka dow korota ka dendi dowma ka shijani keneya di dowma ka banabato dow keneya okmana fe ka famaya di dowma ka wasaw bunya ko ni korota ko fogata se o sina o fenama ko abela jelembi ke shuine la min kulli amri ko be kama salamun hiya ko ne kishi hatta matla al fajr fogata fajr kenachi ala ka nga kishi ka nga tanga ka nga wasai neni au kelengele na bela jele nambora e bitwe sungalo tle muga ani woro e shine muga no wolon vlae muga no wolon vla shu nafla ode fleni muga no wolon vla shu nafla isna ashara rak'atin ubi bi arakan ta ani flama yakrau fi kulli rak'atin bi fatihati alkitab arakan kele bi fatiha kala shenkele suratul qadri no inna anzalnahu fi laylatil qadr ay baraka sura min kalan sisa ibe ale kalan shentan arakan tan fla salam bla ko woro arakan kele fatiha shenkele suratul qadri no inna anzalnahu fi laylatil qadri ibo kalan shentan okmana fe nitlalan bela wurdim bika o de fleni ya raufu shenkeme ya rauf iba ale wurdi shenkeme na yake alaka mine neni au kelengele na bela jelembolo amesege ka folini wali mandon ta halsa ka lase awma wajulu kene munon be sege beshuina ka laylatul qadr nyina maya ka fo ala ka bela jelen sege herala ka abela jelen waru herala ka fulla kuma badi an karamugo ma sayyid sharif usman madan haydara ala rabani shuim bonyongo nyina maya nyininga ipodoram balonci kene baka amba fuka wali mando ani anofe mogo bela jele ka folini wali mando ndi jamiyatu ansardin tonde umana ye yoro ani u kanu njogon ka folila kuma bata ka di an shereya bagaw awma amunun sogolendo anani sangaina ka fo wati waro be ala bolo ala ko ira anna wa shukran lakum fi amanillah رمضان السنة